Mudia, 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 mudia. Jare, iye mu ri koko. Jare, ẹgbẹ́ mi. Ku iran mu rre. Ya ku iran mu rre. Ẹ o, wẹ wa si ẹre gie, vbene a gbe ẹre na gie wa wuye wa. Ẹyin wẹ gha guguan ẹdẹ nọ ma ku, ku wẹ ta na. Ẹ ko e ma ife dan wẹ. Wẹ da gberra ẹre na nẹ, ọ ku vbe dọvbe. Ọ wọ ye ku. Ọ ye rua. Ku ya ta na. Wẹ mu. Iye o. Iye. Wẹ mu ẹ. Iye. Sage. Iye. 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 Hey, hey, Sage. Sage, mudia. Iye. Sage, igba le gbo. Ala, iyobọ. Iyobọ na. Ya ti mu eva. Sage, wẹ ado wa. Ya ti mu ọna na. Iye. Even I can carry two. Iye. Obọ ima, obọ ima. Iye. Iye. Erhu ọkpa na ni a ma eva koko mu ẹ sa. Ne imẹ a rrie owa. I ye owa ya lele enu, ọ ya wẹ ya bẹghe. Uki. Eya ni khin. Mẹ nọ, urodọ. Ike wa khe wẹ si. U khẹ mwẹ, vbọ sunu? Ah, okay. Mo ma wẹ a do tu mẹ vbe na. Erha I te ta, sokpan Adesuwa wa mu iwinna mẹ ne iran ru, I khian levba ẹre khọe. Adesuwa, I miẹn vbe odẹ ba, odẹ ba, I miẹn o. Wẹ miẹn? I miẹn vbe odẹ. Baba na. I miẹn vbe odẹ. Ehe, wẹ ne wa sunu na, wẹ wa do a khian, do a rrie owa. Rhunmwuda Adesuwa gha do vba ima vbe wẹ vbe na, uwẹ mẹ a vba ima vbe obọ. Wẹ ne ọ yin yẹ, do a khian, do a khian. Adesuwa ẹ wo ọsẹ ne ọ ghi koto wa de. Lakpakpa, wọ sunu. Ọ ẹn, sokpan, hey, vbene irẹn wa bọ zẹ sunu na, do a khian, do a khian. Adesuwa gha do vba wẹ emwa na, ẹ na ta na khian gha ta, do a khian, na. Wẹ mudia. Iya. A khian ma o, ire, ya do to wẹ wa. Ya do to wẹ wa ku ẹ nọ. Sẹ baba, wẹ. Igho ni tọ khian gba. Ọ gba. Iwe ni gha saba. Ọ wa. Baba dọmọ. Ọmọ yi. Baba. Ẹ o, lare ọmọ yi. Wẹ ye rre ẹvbo na. Iya. Mẹ te wẹ ne ọ wẹ ke ladian nia. Ọmọ yi. Mẹ vbe uwẹ. Ẹ o, ọmọ yi, uwẹ kede. Ọ sẹ mwẹ ya miẹn ọmwa ni winna ne gbe job na. Ma te ya miẹn ne ọ rhie. Ẹ o, wẹ ya ye igho Osa gele gie ọnọ na. Uwẹ mwẹ Osa gie, uwẹ mwẹ eguẹ ban. Wa miẹn emwi ne u gualọ nẹ vbe ẹmwẹ Osa gie na. Ẹ sweat yo, ẹ sweat ye mwẹ, ẹ sweat la owa na, ẹ sweat, ẹ sweat ye owa na. Jama, dia da tun, dẹdẹ dio mẹ ye zọ ne uwa wẹ ye na. Ma Osa gie gue a. Ọma, mẹ mwẹ ẹghẹ ne imẹ a ya gu uwa zẹ la zọlọ. Ovbi na, ovbi a sẹ ye na. Abẹghe ni. Ayọn bun gbe sin. Ọmọ oyi. La egbe mwẹ ya yọn, ya sa mẹ yọ mwẹ, esi akhuẹ, yo ni bala mẹ yan egbe. Eh? Uwu egbe mwẹ ya yọn. Epa, ọvbokhan wẹ mẹ khian. Epa, ọvbokhan khian, ọna mẹ wa do igue na. Epa, ne imẹ ye na, egbe uwẹ gbe. Ya sa mẹ mẹ, ya gbe ru ugbo, ya gbe ọghẹdẹ rre, ya bala mẹ, ya wọrọ na, ya kpe ogi, ke iwinna ne okhuo winna ke ya. Epa, ọvbokhan wẹ mẹ khian. Ni mẹ ye vbe ne ọ wẹ lẹkẹ. I wa vbe ya rre Ẹdo, I wa vbe ya ye school fo fẹ, I gua gbẹn gua tie. Ya ghe Osa ya si nian, ni gbe job na. Ọ ye ba rre ogiagia, ogiagia ye ke, I ma ye rhọkpa rre. Rhunmwuda I gua gbẹn gua, wẹ mu egbe mwẹ ladian, ekhue ma ya die owa na. Epa, wẹ ọ si na ya fẹ, ne na vbe ya wu, u rhie mwẹ ye school. Ọmọ oyi, wẹ ma iyobọ ne imẹ ye ne uwẹ vbe ẹvbo na. Ya khuan fi nu, ọ gbe miẹn owa ya khian, u ya de kankan. Ya iyobọ ni. Ọmọ oyi. Vbene a na miẹn na wẹ, wẹ ma iyobọ ne imẹ ye. Ẹdẹ ne a mu uwa vbe ọse ruẹ na, ne ọ wa vbe na a ho wan na. Vbe wo yi nu, ikuo yi ne uwa ra. Lele iyoko wẹ rẹ khian. Wo ne uwa na dulẹ, wẹ dulẹ owẹ. Epa, ni sẹ. Wa ya gha mu uwa nẹ vbọ, uwa rẹn iyobọ ne I ye ne uwa vbe ẹvbo na. Wa miẹn. Wẹ si. Iyobọ ne u ye mẹ. Iyobọ ne u ye mẹ. Uwẹ jọja, ne imẹ na, ọmọ mi. Iyobọ ne u ye mẹ, epa ni sẹ. De ẹvbo na I mu mwẹ vbe oyi. Epa gu mwẹ guan o. Deghẹ ne u mwẹ nu a tẹ. Kẹgha, wẹ ghi ro vbiẹ ẹgbẹ na. Mẹ kpe uwẹ yan ọmọ rre nẹ. Iran ọ ka gbe uwa nọ kọ. Ẹkpo Osanobua, ne na wa si emwi nọ. A tọ ka gbe vbe ya ba ẹre. Ikhuo yọ. Wẹ ma te ba ghi, a wẹ mẹ ghi mẹ kpa ẹgbẹ na rre nẹ kẹghẹ ni a dee. Osagie, gia vbe gbe ma ni mẹ wa ye na. Ne erha mwẹ na wa wu ne ọ na sẹ ọtiọnrẹn na. Gia ba ta ikpia rrọọ iran igbe nọ. Vbe ọ winna kankan. Iran khian wọn ẹdẹ te iran dee. Ikinegbe iran ya lele okhian khian. Ọkpa vbọ nọ number 9. Ọni, ọ wa mudia hiọ wa to kua. Mẹ ọkpa te aro vbe ọ wi ikpia ni mẹ miẹn, I gua gbẹn gua te. Ọ ma fo. Ọ ma fo. Isiẹn ni ma rhie ukpa. Epa, mẹ ghi vbe ovbi ẹgbẹ na. Vbene uwu kpe vbe hin vbọ rre, eni ye mwẹ khian I gha khuẹnnẹ. Osanobua na wẹ, I na ti ye school, I na miẹn ne ọ ma mwẹ vbene a gbẹn abidie, I ya khuẹnnẹ eni ye mwẹ. I ma khuẹnnẹ eni ye mwẹ, I ya khuẹnnẹ eni ye mwẹ. Ẹdẹ wa sẹ. Ọmọ oyi ẹki, ẹ ma. Ọmọ oyi. Ẹki na do se o. Ẹmwẹ wa, a wa nọ. Eni ye mwẹ nọ. Yobọ khin nọ. Ẹmwẹ wa yo, ẹmwẹ wa nọ, a wa nọ tọ na. Ọma. Ọma. Osagie, gi ma kpa, rhunmwuda ọtẹn na vbe na, irẹn vbe nọ ye. A ma ye ẹwaẹn kpa mwa na rre. Ẹmwẹ ne I tama ruẹ na nian, na vbe do wa sọn ba ẹre. Ma wa zọn khin o. Mo wa ye. Ọmọ oyi. Mo wa tobọ ya sa mẹ nọ ya khuọ, ọ de yu awọ ẹ. Ọmọ oyi. La ya mẹ go. Ibo ne uwa sa mẹ yọ. Ọma. Ọmọ bọ ka wẹ, wẹ. Ke gha. Ẹ i gbe gbe la wa na. Ọ nene ebo wa. Erha te wu, mẹ viọ erha. Ọ ye gue mwẹ. Ke I khian, I ya ghẹghẹ ya wan ayọn. I wọn ya, I wọn. Kene ọ rhie khẹn ya ikpa, kene ọ rhie khẹn ya. Ko, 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 ko. Ade, Ade. Ade International. Vbe egbe vbe ye? Ọ yẹ sẹ. Osanobua vbe ebo ẹyẹ ti vbe do yọ. Uvbe ẹre ọ sunu vbe ẹdẹrriọ, ibiẹka dan ni na gbe ogbe vbene ẹmwẹ ọmwa ni. Ama ọ yi te wẹ yọ nẹ. De vbe ghi to ọmwa ni mẹ emwi. Ọ ya vbe ya tie ọmọ yi na ya emwi na, da ọ gia mu ọmwa na gbọ. Ọ zẹ ma do to ẹmwẹ. Osanobua ebe zẹ yi. Dene ni ya demu na. Good. Emwi ne ọ demu ẹre wẹ, e plan mẹ mwẹ ne uwẹ ahead. Ọ yi mẹ ye uwẹ guọmwa ku. Eni ya fẹ na wẹ, ọ khẹke ne I vbe gu ẹre wẹ, ọmwa ne ọ ru ẹmwẹ uwẹ ne ọ ma, ẹ mẹ. The plan mwẹ mẹ ahead. Ne ọ rre evba wẹ, owu uwa mẹ te wa vbe rrie na. Mẹ, u ma understand, owu uwa mẹ te wa rrie na sẹ. Mẹ de ne ọ gie rre owa. Ọnii wẹ a nẹ yẹn de ne ọ gie rre owa. Ọ na wẹ plan mwẹ nẹ vbe ahead. U ma wian. Wẹ ma wian. Wọ unu. Aki. Tẹ gu mẹ hama o. Ma mwẹ emwi dan wa ko unu rre na, wa dele egbe dan dọ vbe. Ya zin obọ zuọ. Ah! Wẹ de ne ọ gie rre owa, ma i gie wẹ na. Mẹ ma wẹ wẹ, uyinmwẹ dan na wẹ a yin vbe ẹdẹrriọ. Ẹ te mẹ a gualọ emwi eso ye ọmọ oyi wu. Ne ọ deba wẹ wu ye otọ, wa nẹ, wa wẹ ta i wa ya zẹ ẹse ne ẹvbo na ma. Ẹ? Mẹ wẹ obọ ya khian unu. Ẹ a wẹ ne ikebe wẹ ikebe ra kha. Ikebe uwa eva ye na, na ye emwi ya mwa kugbe. Wa rhie aro ẹre. Adesuwa na ye unu. Ọ na ye bo ya mu emọ unu. Wa ya unu, wa ghe ne ọ gie wa ya ghe mwẹ. I miẹn emwi ru ẹre. I wa gba okotọ wa, a ghe ne u mu. Wẹ wẹ ẹgbigbe ọkhan ya viọ ibata wẹ ne u viọ yọ ni. Ẹkpigbe ẹkpisẹ nọ, ọ do to ghe ma na. A ma i suẹn afiẹ nian. Unu wa gba te. Ẹ to ghe, ẹ gba ta ẹkpigbe. Ẹhẹn. Ẹkpigbe ma i wẹ gba fia. Ẹkpisẹ nọ, ne ọ do a tọ ẹgbẹ mwẹ nana, I like ẹgbẹ mwẹ nana. A wa gbe khuẹrhẹkhuẹrhẹ. Rriọ nọ. A gbe khuẹrhẹkhuẹrhẹ. Wẹ. Sokpan nọ, wa mwẹ emwi kọ wẹ ẹkpigbe ni tọ. Ẹkpisẹ nọ. Unu wa gba te ẹkpisẹ. Owu wa na mwẹ ma na mu erhẹn yọ nẹ, a wẹ vbe clear. Mo dọ, ma ba mi bata ba. Eko ọtẹn mwẹ na do. Ọma, wa hẹ ban. Ah? Wẹ, ghi sẹ na fo nẹ, nu ẹ rhie ẹkpigbe wẹ mẹ. Igbo. Igbo na. Igbo. Igbo hands down. 1-0. Ọmwa ne ọ lose ne a ka. Igbo. Ya gbe ẹre khuẹrhẹkhuẹrhẹ. Lọ si ma ghe. Nọgẹ, wa ma ye rhọkpa vbe na. Uwẹ a kede, vbe ma ma ladian, ẹdẹ ma mu sẹ. Vbe wa wọ mẹ. Ẹ te mẹ rhulẹ aro igbo si mẹ, wa winna iwinna kherhe na, wa ru erhan kherhe, imẹ a ya mu iyeke vbe uwa ya mu. U ma ti yo mu ẹ. Ọ bun na. Ẹ ya wu. Ẹsọn na bun gbe nuẹn. Ẹ ke, ọ ghi mu egbe na. Ẹ, o, eno gie. Ẹ, ọ wẹ ne ọ gha bọ kue nọ, ne ọ wa zẹ egbe ni sẹkẹ, ọ wa dọ zua na. Etu ẹre gie aro wa, u ya gbo va rrie. Osagie, Osagie, yo ya mẹ o. Yeah, okay. Okay, vbene iye iran ghi rre owa nẹ, iye mwẹ gie uhunmwu, etẹn mwẹ kpo nọ, mẹ sẹtin ya wẹ, erha ya wẹ, a mu kẹkẹ ya viọ. Ẹ te ma gu ẹre, ẹdẹ sọ na bun. Iwinna ne imẹ ra winna ne ikhuo a sẹtin winna, wẹ ma ghi iye iran rre owa. Vbene imẹ ma na ru ẹre vberriọ ni, wẹ ma rẹn wẹ okhuo ne ma rẹn nọ ye. I ma vbe ho ne iran ka bọ vbe winna agbọn ya mwẹ, I vbe ya ru iyobọ ne iran. Wẹ kẹ nọ ye. Wa jẹ ne ya fu ga iba enu jo na. Mẹ ma vbe unu vbe kpẹ ba, ọba ire ma na, talọ mwẹ vbe do kpọ, ne rhulẹ yo a mu yẹkẹ. Iye ivbi Ogoja na ya gbẹn job. Iye nọ viẹ. Ọ wu na. Hai. Ebo na wa fo na. Iran wa ya khin kẹkẹ je ma na ya. Gia, gia. Ẹ, nu wẹ. Ọna ẹ kie gẹgẹ. Ẹ, ọna ta na wẹ iwẹ mi sẹ ni ma wẹ finance ẹmwẹ nọ gie. Ne ọ ya zẹ ovbi ọni ma rhie yin usẹ nẹ, o kẹrẹ rhie yi na. Wa kẹ mi sẹ. Agbọn ma mẹ nẹ, ẹ ma mẹ guọ wa vbe zero. Mẹ ye school. Mẹ ma. O, ekherhe ya ma sẹ wẹ iye mẹ, ivbi mẹ ye. Ọ wẹ ne I ya rhie yin usẹ ni hẹ. Ọmwa na bu ẹre ude ọ ma rrie. Yẹn mẹ wẹ wẹ ya sọnnọ mwẹ, nene isẹ na ẹ tu gua fie. Gun ẹgbo ya jan. De ne u na gbe nẹ, nene ẹ u fi na nọ bi gọnẹ na, ibata wẹ ọ khian gbe ye emwi sẹ nẹ, ọ ma, ọ ma. Wa wẹ o ye emwi nẹ, rhie umu ẹzọ rre, ya bi ibata mwẹ gun ghi fi. Wa wẹ o ye emwi nẹ, rhie umu ẹzọ rre. I gele ka hẹ wẹ. I ka, u bẹghe iriọ khian nẹ. I gele hẹ wẹ, wẹ ehọ wẹ eva na mu. Sage. Ehọ wẹ eva na tọ wa, ẹ wa ma ta, a te ma ta ma wẹ, ere ru onu ba vbe. Wi sẹ na tu fi ẹfo. Mẹ. Nu wẹ mẹ, nu mu ẹzọ yi nena. Dena, dena. U mu ẹmwẹ ne ọ gie yọ nẹ. Ẹ, unu ya gu. Ya bi ibata mwẹ. U fi ẹfo. Ya mu ẹmwẹ ne uwa na. U mu ẹmwẹ uwa na. Ba mi ibata rọba nọ ke ko dẹ. I gha de do uwa na, ya mu ẹmwẹ uwa na. Danmwẹ egbe nu ghe. Mẹ. Danmwẹ. Ọ te ra nọ da yọn nọ rre wa. Ẹ dẹ gbe fiẹ. A fi a wa nẹ. Mọ yi. Ya bi ibata mwẹ. Wẹ ya tobọ wẹ bi ibata. Nu wa ghe, I ma kie ke kalọ. Danmwẹ. Ẹ wa ta. Oke, mudia. Uwa na zi owo ban. Owa na zi owo ban, mudia. Wẹ a giọn, wẹ giọn te ra ni nọ da yọn ni wo. Ọni wo, ọ mẹ gualọ nọ ka giọn. Mọ yi. Ya gbe wa. Mọ yi. Ya gbe wa. Fi sẹ na fo. Mẹ, mẹ. Ọmọ Yorùbá ma gbẹrẹ tọrọ emwi ne bi oye o. Dama. Ọna, iya, ọna, ọna, iya. Ọkhana, I wa bala wẹ gbe a. Ọna. Epa wẹ mẹ Osagie nọ, ọ si ọmọ yi. Osa. Ne u da vbe wẹ ni rhie ọghọ nuẹn wẹ, u khian ne ọ wan egbe nẹ, ma rẹn ni vbe nọ wẹ wẹ, ovbi ọtuẹn ghe ọmọ yi vbo. Ẹ, u na khama mwẹ, u na rre ovbi na. Jọ, wa si egbe nọ ye vberriọ. Lare, ọkhana, a kho ya ọ vẹ rua. Ovbi ọvbokhan kherhe ghe ọmọ ru yi, ne erha wa si ẹmwẹ vbe orhiọn emwi na wa. Ọ na wẹ ne I gu irẹn gba ọghẹ. U ghi wa mu ẹn rhia ye ọmwa obọ. Ẹghẹ ne erha na rre agbọn. Eguan gu eva to, efo vbe owa na. Ye zẹ rhie eva to, rhie eva to, isuẹn a nene. Eo, ne erha ya wu. Obọ ẹwe ne uwẹ wa khin, uwa vbe ye ọkhan ni ya khin obọ ẹwe. Ivbabọ ọ la wẹ egbe. Ẹre ọ rhie evbare yan unu rre. Ẹ, jẹ ma da evba ni. Ni ẹ nene owa na, ne uwẹ te guan kara, wẹ na ghẹ, wẹ ọyan, u na khama wẹ, ne I khama wẹ ne uwẹ la owa na. Wẹ ọ be nene owa. Ẹ? Ne ekhue na muẹn. Nene, ọmọ yi ne uwẹ kha na wẹ, ovbi ọtẹn mwẹ nọ. U ghe vbene agbọn wẹ yi ẹghẹ, agbọn wẹ ma sẹ wẹ ni kẹkẹrẹ ya wẹ ya khin ovbi ọkhan kherhe ne ovbi agua na, ne u ma na rẹn egbe. Ne ekhue na muẹn. To a nyẹnyẹ, ghẹ jẹ wa yo mu egbe ni a gbuẹ. Don! Ivbabọ, ah. Ivbabọ la wẹ gbe, a na miẹn wẹ ayọn ye rre uwọ na emwi, ya gbe ye ọhun. Ghe gun khama wẹ. Ne u na do a nyẹnyẹ ni wẹ, uwẹ vbe odọ, erere, ẹvbo na ma gua gan yo, ọ na mu unu ọmọ nọ khin. Uhunmwu a? Ọmọ yi ẹ, ne ekhue na muẹn, ne u ma na rẹn. Vbene ni wẹ na. Ghe. Ghe, gun khama. Wẹ wẹ ma kpa ẹre owa, wa yo mu ugbo ọkpa ni a gbuẹ. Jẹ wa dan. Agbọn nene ọmọ yọ ma ma sẹ. Ghe, lotọ ni ma wa rhie obọ yi na. Ọ wa gbe ne zẹ, ma gha do dọlọ owa na yi. Vbene u ma na viẹ wẹ kpa caterpillar ni ma mu rre, ma khama nọ guọghọ wẹ ba owa na, rhunmwuda u mẹ sa nu gua kpọ ye ma wẹ. Ayọn gbuẹ ghẹghẹ nẹ. Ọwa ni mẹ bọ, vbe kini mẹ ke dee, kini ka ye. Ọwa ni bọ ye odọ ni a la fo. Da ivba. Rhunmwuda wẹ ni do gu ọtẹn mwẹ. Ne kherhe gba wo wa ẹre. Wa giagia, obẹ wa gbọn obẹ wẹ rinmwi. U yo gba yo go wa gualọ ẹwẹ rẹ kẹkẹ owan ghẹrẹ ne uwa du lovbiọ. Wa bọ la wẹ gbe wa kpọ. Gu mwẹ dẹgẹ, gu mwẹ dẹgbe miẹn wẹ, wo wa na. Wa miẹn vbene rẹn gbe gu ye. Izozo ne u ye na wa zozo ne miẹn o. Wẹ ghe mẹ na, mẹ miẹn obọ, mẹ miẹn wẹ vbe ya dẹ ọnẹ emwi. Wẹ, uwẹ ma na miẹn ọmọ oyi ne wẹ sẹtin a dẹ emwi rhọkpa vbe ẹvbo na. Obẹ wẹ wa bọ la wẹ gbe. Do mu emwi ne u mu lẹ ye owa na ne u do mu. Ojagbọn jẹ emwi, wa gualọ ẹwe gualọ owan lele oko wẹ rẹ khian. ẹgbẹ wa, ẹ wu ọgba de. Ọ sẹ ẹgbẹ na vbe kpa. I wa kha na wu, u ma emwi ne ọ gbe, uwẹ wa họn wẹ kan wa ya viọ wa hẹ wẹ. Ma emwi ne ọ gba de sẹ uwa. A i ba wo oghe, uwu ma ọkpa ma rẹn eva. Wa ya ye obọ uwa si na wẹ iwinna esu nọ, esu rre evba. Uwa ya gbe. Ah, ọmọ yi. Vbene a na miẹn na wẹ uwẹ wọ gbe wọ emwi ne ọ gbe wẹ ka miẹn emwi ne ọ gbe. Do ma emwi ne ọ gba sẹ uwa, uwu ma emwi ne ọ gba de sẹ uwa. Iran ma na ma emwi ne ọ gbe wẹ ka miẹn wẹ na. A tama ọda ko mwẹ ziẹn mwẹ. Uzuan wọ gbe. Kẹkẹ vbe khọ ne uwu egbe. Uzuan mwẹ ya gbe. Uzuan wọ gbe nian. Ọ ma fo nẹ, de mwẹ vbe rre unu wọn. Wẹ. Evbare na mu nẹ Enogie. Wẹ te iran wẹ khọ. Iye na mu evbare ni rhia ghi ya de sẹ uwa. Ọ na mu nẹ Enogie. Enogie na mu lẹ, ọ na wẹ irẹn ma dọghe avan ota iran mu ne irẹn. Ota irẹn rriọ rhunmwuda erha rhie kherhe kẹ nẹ. Ẹghẹ ne wa mu ladian vbe ota ni rriọ. Zuanzuan na wa rre ighẹ Adesuwa ne wa gbe miẹn. U mu evbare mẹ, u mu evbare mẹ, irẹn te te iran ya wẹ Enogie khọ. Ọ ma ghi yi ẹn mu ẹn rhia nẹ. Ne I ya ẹre wẹ, ikun oghe giẹgiẹgiẹ na, ẹ wa ta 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 ta, ọ na vbe kun ne wa ye. Te mẹ diọn mwẹ ko ya ito ghẹ. Na gu wẹ, de na gu wẹ guan ne I sua i gu wẹ. Wẹ ni mẹ ma na miẹn ọsẹ zẹ vbe na nọ. Igba khian kẹ. Ghe, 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 ghe. Derriọ nọ, ma hin gha yo wa ni derriọ nọ. U gu wẹ gu wẹ guan ne ọ do a tie ọhọn oghe. Ọ ma. De ẹko mwẹ ziẹn, ẹko mwẹ ziẹn mwẹ. Uzuan. Ẹ, ọ gha rriọ gele ya, uzuan mwẹ ne ọ khian gele, ọ gele, ọ ma nọ na gbẹ. Uzuan ọ gbẹ. Uzuan mwẹ yọ gbẹ.